ću pokazati kako da napravite ovaj efekat teksta u Paintu. Uđete u Paint. Može biti bilo koja formacija. Boja pozadine crna. Napravite novi layer. Boja teksta naranđasta i može bilo koji font. Onda sekundari boju stavite na brown. Onda uzmete alatku Magic Wand, zadržite Shift i kliknete na bilo koje slovo. Onda će vam se selektovati slova samo. Kliknete na Gradient Tool i na Linear da bude. Zadržite Shift i samo vučete na dole. Onda diselektujete. Ovaj layer dupliramo 2 put. Ovaj zadnji layer preimenujemo na large, a drugi na small. Kliknete na small, na layer što je small, idemo effects, blurs i Gaussian blur na 9. Onda kliknemo na large, effects, blurs, Gaussian blur i na 90. Onda kliknemo na layer 2 i napravimo novi layer i ove dve boje da crna i bela da budu. Onda idemo effects, render i clothes i da blend mode bude na color dodger. Ok. Da smo to završili, kliknemo 2 puta na layer 5 i blending mode da bude na overlay. Eto. To je bilo to za danas. Pozdravio bih Nikolu Vasića i doviđenja.